kita tu debata siala buin waeng marhasohotan nyon guru namion tu anak nuna. Jadi di son rodo hami ala hami masih jalo pamarai lae di son di buron. Jadi siangkiak manian ulos naganjangon sigurang rambuon mangulusi hamuna mangulusi nadingkan siangkiat maganjang umur muna 7 lao mamuda-mudai buru namion do tela namion. Suang songoni manang hami tong tangyak kamu yang dia ganjang umur hami tong lau mamudai hela namion dohot buru namion. Jadi pesongoni noain uloson las marohamuna manjalo ito dohot lae ala ondo pe natar baik kami saya mangudosi dadingkan mau dihamuna lalatar songoni maju hata siak kami mau liate amang per sinami gabi emang gabi main damang ma musik naom bartusi. Pangarani Ahmad Jason Silaban Guru Pangaribuan. Siap Pak Rama Siregar Boru Tauru Si Mandokon